Avanersuarmi Tunumilu piniartut piniariarnerminni qamatillutik takornarianinngaanniit ajoqusersorneqartarnertik qatsutiivippaat. Naammattoortarpagut taamatut piniariaraangamalluta takornariassanik akornusersorneqartarneq. Tassa qangalili taanna atuuppoq. Sapaatip akunnerani nutaarsiassiinerput kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ittoqqortoormiini piniartut piniariarnerminni qamatillutik takornarianinngaanniit akornusersorneqartarnertik qatsutivippaat. Naak Tunumi Kangertitsivarmi Qaanaallu eqqaani takornariartaatit allallu tingerlaatillit qanillattortarunnaarnissaat Inatsisartut siorna akuersissutigigaluaraat Naalakkersuisut suli nalunaarummik piarigaqanngimmata takornariat piniariarfinni akornusersuisarnerat suli ajornartorsiutaavoq. Maani Ittoqqortoormiini piniartut piniaraangamik takornarianit ajoqusersorneqartutut misigisartut piniartut Ittoqqortoormiini peqatigiiffianni siulittaasoq oqaluttuarpoq. Naammattoortarpagut taamatut piniariaraangamalluta takornariassanik akornusersorneqartarneq. Tassa qangalili taanna atuuppoq. Meeraallunilimi piniarnermik qaattuussaqartup maannalu piniartuusup Aage Hammeken Danielsenip qilalugarniaraangamik nipaarsaartarnissartik pingaartittarlugu oqaluttuarpoq. Qilalukkammi nipinut malussarittarnerat maluginiartarpaat. Pingaartorujussuuvoq assut. Taava ullut tamarmi ilimasunnissaat pingaartittaratsigit. Tassa imaat nipilooraangatta eqqatsinni umiatsiaqattaaraangatta qilalukkat nalunngilagut takkuteriataarnavianngitsut ingerlaannaq. Aage Danielsen Hammekenikkullu Kangertitsivarmi ippassaani qilalugarniarnerminni takornariartaassuarmit ullaakkut tikinneqarput. Takornariartaassuarmiut nalunaaquttap akunnerini pingasuni sumiiffimmiissinnaanerlutik aperisut piniartut akornusersorneqarumannginnamik itigartippaat. Tamanna oqarfigaatigut 3 tiimimik imaattoq angalasussat, kisianni ulloq naallugu unnukkut aatsaat tassa ingerlaqqipput. Takornariartaat kilometerinik marlunnik ungasitsigisumikarpoq ullulli sinnera nipilioramik qilalugarniartunut unnussuup tungaanut akornusersuisimasut Aage Hammeken Danielsen oqaluttuarpoq. Tassa ajorpoq aasiit assut nuanninngilaq soorunami. Eqqatsinni tassani ullornaatut komproami angalaaqattaarami uteqattaarlutik. Qeqertamut umiarsuarminngaanniit ikaartaariaqattaartillutik. Ittoqqortoormiinniinnaanngitsorli tamanna misigineqartarpoq. Qaanaamimi piniartut KNAPP-mi siulittaasuata Tobias Simikkap takornariat Qaanaap kangerluanukartarneri aamma ajornartorsiutaanerarpaa. Kisianni tamaasa taamatut nalaataqartarpugut piniartut uku takornariartaatit taqqamut piniaqqilaluaqarfissuarmut pulaniileraangata. Qanoq kangerluppoq qilaluaqarfissuugami. Qassima tikkusunnartarami taqqamani qilalukkat. Takornariat piniarfinnukartarnerisa killilersorneqarnissaannik kissaateqarlutik Avannaata Kommunianut apriilip qaammataani saaffiginninnikuusimagaluarlutik siulittaasup oqaatigaa. Qangali una killeqarfilersuineq atorallaamik Qaanaaq Kommuniugallarmat atornikoq. Assingupajaartumik ukioq manna qinnuteqaasiornikuugaluarpugut kommunerisatsinni massakkut. Piniartunut ajornartorsiutaammat piniartut Ittoqqortoormiini peqatigiiffianinngaanniit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut KNAPK aqqutigalugu aamma saaffiginnissuteqarnikuupput. Umiarsuit kangerluit ilaanni pulaqqusaajunnaarnissaat tingertaatit ilanngullugit. Taava qilalukkat eqqarsaatigalugit soorunami umiarsuit amerliartuinnarput massakkut amerlasoorujussuupput. Inatsisartut pingaartumik Qaanaap Ittoqqortoormiillu kangerluini umiarsuit takornariartaatsit killilersorneqarnissaat pillugit naalakkersuisunik piginnaatitsigaluartut nalunaarut suli maannamut piariinngilaq. Suliarineqartorli naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsipput. Piniartullu ernummateqarput. Taamatut ingerlaannassappat tassa qilalukkat nunaminni maani eqqatsinni tassa qaquguuloornermut tammarumaarpoq nalunanngilaq. Maani aallakaatitsivimmi nikorfaqatigaara Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiata siulittaasuat Nikolaj Jeremiassen. Nikolaj, tamassa. Qujanaq. Taavani tappavanilu piniartuani ilanngutassiami oqaatigisaat ilisarnarpat? Aappi. Tassa ajornartorsiut una annertusiartorpoq sukkasuumik. Aamma taavani tappavanilu kisimi piunngilaq. Nunatta sineriak tamaat kaajallallugu piniarnikkut annertuumik ajornartorsiortitsipput aamma mingutsitsinikkut. Qanoq ajornartorsiutaatigigami? Ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Soorlu taakkua nunatta kangiani Avanersuarmilu eqqaareerpaat qanoq ajornartorsiortitsigigaatik. Kitaani aamma sumi tamaani piniarfiusuni, eqalunniarfiusuni, allanilu tuttunniarfiusuni ajornartorsiut annertuut taanna pivoq. Aamma innarliivoq annertuumik. Aamma ilaatigut avannaani aalisarfissuarni oqaatigineqarpoq paalastiusoq imeq tarajorluunniit sumiiffinni assigiinngitsuni maqittaraat, kloakki aamma maqinneqartartut. Taakkua imaannaanngitsorujussuupput eqqartorneqartut taamaattumik sukannersumik iliuuseqartoqartariaqalerpoq takornarissat umiarsuarpassuit takkussuuttut eqqarsaatigalugit. Qanoq tusakulatigivisiuk ilissi kattuffissinni ilaasortat tassinni ukiut siuliinut ukioq mannamullu sanilliullugu? Tassa ukiut siuliat eqqarsaatigalugu aammalu ukioq manna siorna ataaseq taamatut oqarutta aamma qanittukkut maani immikkoortortaqarfitsinni Nuummiit taamatut ernumallutik allagaqarput. Taakkulu aallaavigalugit kattuffimmiit tassa suliniarneq pilertortumik aallartittariaqarparput. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ernumanarmat killiffik massakkut takornariaqarnikkut. Soormita taava ilisimareerassiuk oqartussanut ilungersuutiginngikkissi kattuffiup tungaaninngaanniit? Tassa imaappoq kattuffiup suleriaasia malillugu immikkoortortaqarfitsinni anngussuuttut aallaavigalugit kattuffik sulisussaavoq. Taakku qulaatiinnarnagit. Taamaattumik aamma aallartinnerani oqaatigineqartoq Naalakkersuisut nalunaarummi suliaqartut. Isumaqarpunga aamma taanna naammanngitsoq. Nakkutigineqartariaqarpoq inatsisit nalunaarutillu atuutsinneqarnerat ilumut eqqortumik atuutsinneqarnersoq. Sianigineqanngikkunik pissutsit allanngorsinnaanngillat. Tassa Naalakkersuisut nalunaarummi suliaqartut paasivarput kisianni naammasseqqajanngikkallarpoq. Tamatumunnga qanoq oqaaseqarpisi? Nukiginnarpoq. Uani taamatut inatsisiliorneq aammalu nalunaarusiorneq eqqarsaatigalugu nalunngilara inatsit pioreersoq. Kisianni nakkutigineqarnera taanna pinngitsoq. Uani massakkut qanoq aallakaatinneqartumik uani takusinnaavarput nakkutigineqanngitsut. Kisianni tassa nalunaarut suliarineqarpoq, nalunaarutit naammassinissaanut uku ilaasortasi piniartut uani takusatsitulli akornusersorneqaqqissanngikkallarpata uani suliarineqarnerata nalaani qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa uagut aamma kattuffimmi angussisariaqarpugut taakkununnga sulianik tapertaasussamik aammalu pissutsit piviusut aallaavigalugu anngussunneqartut eqqarsaatigalugit oqarnittut nunatta sineriak taamatut pineqarpoq. Sumulluunniit nunigussisinnaapput, inuppassuit sumulluunniit nunigussuussisinnaavaat. Aamma eqaloqarfinnik innarleraavoq, aammalu aavarfinnik aamma innarleraavoq. Taamaattumik inuutissarsiut innarlerneqassanngippat, aammalu pioneerutinneqassanngippata piaartumik iliuuseqartoqartariaqarpoq nakkutigineqarnissaa eqqarsaatigalugu. KNAPK-mi siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Uangalu qujanaq. Inuarsimasutut unnerluussaq ukiuni arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut pingasunngormat inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Nuummi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi angut 27-nik ukiulik pillugu eqqartuussissutigut suliaq ataasinngormat aallartimmat allagaq unnerluussut takusimavoq. 27-nimmi ukiulik inuarsimasutut, nakuusersimasutut, politiinut pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfimmi sulisunut siorasaarisimasutut, tillinniarsimasutut kiisalu tuniniaaqqinnissamik siunertaqarluni ikioroornartunik paarisaqarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliaq alla nunatta eqqartuussiviani pingasunngormat suliarineqarpoq. Tassani angut 32-nik ukiulik imminik iluanaarniartissimasutut aamma toqutseriarsimasutut ukiuni tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. 32-nik ukiulik aappakuminut savilersoreersoq tigusarineqarmat 70.000 koruuninik tigummiaqartoq paasineqarmat politiit misissuinertik aallartippaat. Kingorna paasineqarpoq 500.000 koruunit sinnerlugit aningaasinik nuussiffigineqartarsimasoq. Taakkulu nassuiaatissartaqanngimmata pinerlunnermeersinnaammatalu aamma arsaarinnissutigineqarput. Sulisitsisut Royal Greenlandip sapaatip akunnerata qiterpaarnerani nalunaarutaannut nuannaarput. Suliffeqarfissuup pisortatut atorfiit arlallit nunatsinnut nuunniarpai. Taamaaliornerup inuusuttut angisuumik takorluugaqalersissavai, nunatsinni sulisitsisut peqatigiiffiata pisortaa taama isumaqarpoq. Royal Greenlandip pisortai marluk nunatsinni siunissami allaffeqassapput. Sermitsiaq.AG pingasunngormat taama allappoq. Tamanna sivisuumik oqaluuserinnereernermi pivoq. Tassami piginneqatigiiffiup siuttui nunatsinni allaffeqassasut Naalakkersuisut qasseeriarlutik oqarput. Tamanna Múte Bourup Egedep sulisut pisortat Royal Greenlandip ataatsimeersuarnerani uteqqippaa. Tamatuma qanoq angunissaanut pilersaarummik saqqummiussisoqartariaqartoq oqarluni. Imaagamik pisortaani. Royal Greenlandilu maanna alloriaqqippoq. Tamannalu sulisitsisut pisortaata Kristian Kielsenip nuannaarutigeqaa. Atorfilli taakkua maluginiarneqarlutik inuusuttut angisuumik takorluugaqalernissaannik isumaqalersissagamigit suliffeqarferujussuup avataani malugineqarnerussasut Kristian Kielsenip ilimagaa. Jeg synes jo, enhver jobskabelse er enormt spændende. Suliffinnik pilersitsineq sunaluunniit pissanganartupilussuuvoq. Ingammillu suliffiit taamaattut suliffeqarfeqarfitsinni periarfissanut sunniuteqartorujussuupput. Taamaammat nuannaarutigiinnarpara. Inuusuttuugaanni ilinniagaqarusuttuulluni sulinikkullu ineriartorusuttuulluni taakkunannga nuannaarutigineqaannassasoq takorloorsinnaavara, maani nunatsinni taama pissanganartigisunik atorfeqartoq. Spændende stillinger herhjemme. Atorfiit pineqartut inunnut attaveqaannartuusut suliffeqarfimmilu ingerlatsinermut qanittuusussat siunissami nunatsinniilissasut Royal Greenlandip nalunaarutigaa. И понимаю задачи, которые перед ним стоят. Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin russit akilersillutik sakkutuuisa Wagner-gruppit siuttuat Yevgeny Prigozhin timmisartumut ilaalluni ippassaani ajunaareersorlu avammut oqaaseqarsimanani ippassaq oqaaseqarpoq. Что касается этой авиационной катастрофы. Timmisartumi nakkartumi ajunaartut ilaqutai siullertut misiginneqatigerusuppakka, pisoq alianartuuvoq. Семьям всех. Prigozhin Wagner-gruppimi siuttutut ilisimaneqarneruvoq. Putinimulli attaveqarnera allatorluinnaq aallartinnikuuvoq. Это чьи-то, блядь, отцы! Prigozhin peqquserlussimanini ujajaasarsimaninilu peqqutigalugit 18-iinnarnik ukioqarluni ukiuni 13-ini parnaarussassanngortinneqarpoq. Ukiorpassuarnilu parnaarussaariarluni aniguigami hotdogsinik tuniniaasartooreerluni kingorna Sankt Petersborgimi neriniartarfimmik akimanerusumik ammaavoq. Tassanilu Putinimut attaveqarnera aallartippoq. Putin neriniartarfimmukartalerpoq, Prigozhinilu Putinip igasuatut taagorneqalerluni. Qaammatilli marluk matuma siorna tupaallaatigineqartumik pisoqarpoq. Prigozhin Putinimut illuatungiliukkami. Taamani sakkutuunilu Moskvamut aallaraluarput maannaannarli unillutik. Taama pisoqarnikuummat Putin akiniaalluni igasuminik ajutuuisimanera timmisartoq nakkareersorlu isumaliutigineqalerpoq. Timmisartorli nakkartoq pillugu misissuisoqartoq Putinip ippassaq oqaatigaa. Технические экспертизы и генетические. Misissuisut ataatsimiititaliaata qullersaat ullaaq oqaloqatigaara. Ajutoornermi misissuinerit siulliit aallartereersimavaat, misissuinerlu tamakkiisoq suliarineqassaaq. Tamanna qularutiginngilara. Misissuisut siunissami qaninnermi paasisaat takujumaarpagut, immikkummi ilisimasallit teknikkikkut sananeqaatinillu misissuisussanngorput, misissuinerlu sivisusinnaavoq. Afghanistanimiut nunaminni aporaattoqarnera peqqutigalugu qimaasut amerliartuinnarput. Taakkua ilaat 100 missaanniittut maanga Brasiliamut qimarngunerminni São Paulop timmisartoqarfissuani ulluni arlalinni utaqqisariaqarsimagaluarlutik nunaminnit aniguisinnaanertik qujamasuutigaat. Brasiliami naalakkersuisut Afghanistanimit qimaasut najugaqarnissamut akuersissummik pisinnaanerat akuerinikuuaat. Talibanimmi Afghanistanimik tiguaammatali pisut ilungersunarsiartuinnarsimapput. میگه ما در طول عمر ما همش جنگ بوده. Sorsunneq inunngoramali ulluinnarsiutigisimavara. Eeraanimukaaraluarpugut Brasiliamiulli naalakkersuisuisa najugaqarnissamut akuersissummik tunisinnaagaatigut paasigatsigu qinnuteqarpugut. Brasiliamiullu inussiarnernerat nalunngereeratsigu inuuneq nutaamik aallartinniarlugu maanngarpugut. Nunatsinni meeqqat atuarfii ajorsiartorput. Meeqqami atuarfiini atuartut angusaat pitsanngoriartoratik kinguariartortut ilinniartitaanermut pilersaarummi nutaami saqqummersumeerserpoq. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffianni IMAK-imi siulittaasoq Ina Heilmann ilinniartitaanermut pilersaarut kiisalu atuarfiit qanoq inissisimanerat pillugit naliliisipparput. Pissanganaq, neriuppunga peqataatitsilluni suliaq ingerlanneqassasoq. Ilinniartitaanermut pilersaarut Ilinniartitaanermut Naalakkersuisoqarfimmit saqqummersinneqaqqammersoq pillugu IMAK-imi siulittaasoq Takusara siulleq. Elna Heilmann taama aallartippoq. Pissanganaraluartorli pilersaarummi anguniarneqartut ilaat qanoq piviusorsiortiginerat apeqquserpaa. Takusinnaasara aallaavigalugu isumaqarpunga qulaaniittorujussuuvoq imatut paasillugu, itinerusumik eqqartorneqartariaqarpoq una pilersaarut piviusorsiortunngussappat. Naalakkersuisut anguniagaraat meeqqat atuarfianeersut 70 procentii 35-nik ukioqalertigatik 2035-nngortinnagulu ilinniagaqalersimassasut. Tamannali angujuminaatsoq Elna Heilmann isumaqarpoq. Atuartuutigut sinerissami amerlasuut inuttut inerisaqqaarlutik ilinniagaqarfinnut pularusuttartut. Taamaalilluni taanna kisitsit anguniagaq immaqa apeqquserneqarsinnaavoq ilumut tassaniitsinneqassanersoq. Ilinniartitaanermut pilersaarummi nutaami erserpoq meeqqat atuarfiini inaarutaasumik misilitsinnerni taamatullu atuarfiup pitsaassusaa appariaateqarsimasoq. Pissutsillu aaqqinneqassappata sorpassuit iluarseqqaartariaqartut Elna Heilmann nassuiaavoq. Atuartut amerligaluttuinnartut soorlu meeqqat mikinerminninngaanniit atuartutut kulturi piginngikkaat tassami immikkut tapersersugaassaasut amerligaluttuinnartut. Aammali. Assigiinngitsorpassuit pisoqataasinnaapput, ilinniartitsisussaqarniarneq, inuttut atukkat, avatangiisit, kisianni ukiuni massakkut piffimmi kingullermi Europami eqqartorneqarpoq, maani aamma eqqartorneqarpoq, social media qanoq annertutigisumik tiguaaqqanera meerartatsinnut inuusuttuarartitsinnut. Atuarfinnilu suliffigissaanissaq pingaaruteqartoq IMAK-ip siulittaasua aamma isumaqarpoq. Atuarfinni suliffigissaanermut atugassarititaasut aamma taakku sunniuteqarput, sinerissami malunnarpoq. Aamma tusagassiuutini soorlu oqaatigivarput sipaarniarneq imaluunniit meeqqat atuarfianni aningaasanik atuisinnaaneq killeqartinneqarnera aamma taanna malunniuttoq. Atuarfinni atugassarititaasut pitsaanngikkaangata atuartitsisut aamma taarseraatilersarnerani kinguneqartartoq nassuiaavoq. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni immaqa paarlakaannerat imaluunniit ilinniartitsisussaaleqineq assigiinngitsutigut aamma sunniuteqaqataalluni. Taamaammallu suleriaqqittoqarnissaannut peqataanissamut IMAK piareeqqanerarpaa. Peqataarusuttorujussuuvugut, neriuppunga uddannelsesstrategi eqqarsaatigalugu sananeqartussaq kikkut qanoq susassaqartut peqataatinneqassasut. Naalakkersuisut nutaanik piviusorsiornerusunillu anguniakkanik suliaqarniartut pilersaarummi atuarneqarsinnaavoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani kingumut toqqaannartumik maanngaanniit TV-kkut nutaarsiassiisaleqqinnitsinni ullumikkut nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.